Aquí le Amigos, ¿cómo presentamos el están? Los Zarape, un saludos de barco, Puerto a pesar Vallarta. de que Miren, era este camaronero, barco fue tiene remodelado más para de pasear 60 turismo años muy antiguo en trabajando. Es Puerto una historia Vallarta. muy bonita de este barco. Este barco era camaronero. Llegó aquí a Vallarta y lo hicieron de turismo. Se llama el Zarape. Tiene mucha historia. De verdad, me da gusto tenerlo enfrente de mí y poderles decir lo que es este barco. Este barco ha paseado miles de personas. Vamos a estar aquí, chicos, transmitiendo desde Puerto Vallarta, Jalisco, México. Wow.